niphai 16 arni ASDC asong pen lamthe kapangdak do, kapangdak abang lalo, jasemet APHLC asong pen kachesong Sixth Schedule aron ateng pen aron puthot pinchong thusi, Karbi Anglong Autonomous Council a voter list along pen keche kebi aso amen ingthan nangji pu abang ke lake chun un-e pusi alanglitum ahin pen pangdak ponlo. Lasi ladak alangtum kechunche pu athe kipidam abang ke lahelo, Governor approval longle pusi alangtum ahin pen pangdak ponlo. Lasi lake chunche, lasi laso apotsi Autonomous State si hang paphrang nangji pusi alangtum ahin pen abang ke pangdak ponlo. Lasi laso along abang ke nelitum asong ahin pen kethakdunji, lamvoi kipidunji abang ke lahelo. Sixth Schedule lapen Autonomous State aphuthak rat aphan kapamanghu abang ke lake ington nangpo. Neli dak kevoidunji abang lata dolang. Hemprek kehang, Hemprek kehang ante approval nangne mate. Hemprek kehang ke lake Governor approval kali. Parliament alongsi chekroi nangji. Te Parliament along kachekroi ko-an kejoi kelo te. La-an kejoi ke kali. Te Parliament along Hemprek aphuthak kachekroi sungkrung apotsi Hemprek hang nangnelo mate. Non ateng Sixth Schedule ke Governor approval kelong sungkrung apot lake chesong nangnelo pusi alangtum ahin pen ningje ingtunglo. Laso ateng pulotangte ASDC asong pen ke Hemprek kehang ke lake kacheparjam chotlo lake. Alanglitum methang amatsi chepaklangdaklo, nelitum ke kacheparjam chot, chepaklangdak, neli lake puli lake cheparjam chot ke alanglitum methangsi chethandaklo. Athema Governor approval kelong sungkrung apotsi hang nangne pulo, laso ateng pulotangte Hemprek ta hanghelo alanglitum. Athema Parliament along chekroi sungkrung ke. Lahelo. Lapen neli ahin pen kipuji abang lahelo. State mate Hemprek kipiji ke lake Parliament ari atengsi dolo. Sitame non Sixth Schedule aron ateng pen voter list kaselamji aron kapinchong ke Council ari atengsi do. Lasi nelitum ahin pen Hemprek kelong paphi paphrang pu alam nelitum pudamde. Sita non nelitum ahin pen kipudam abang lahelo, Sixth Schedule pu abang ke dak Council Diphu rongsopi ari atengsi dokok ke mati. Ante iri ateng kedokok ahormu non le klemkle, matu lo klempo ante. Hemprek kelongji aphan ke itum chesong, kachesong nangji kenangsot itum a labang ke rat thurpak kachesong angdeng pon nangle. Ta non Sixth Schedule aron ateng pen voter list kaselamji aphan ke itum ari atengsi dokoklo lake. Kethurpak nangji kenang ta binong ke dak Council alongsi do. Sita klemkledet pu alam chot. Itumsi chokche ke mati. Komatne Parliament along, komatne State Assembly along pachekroi dam nanglang pu alam kalidet ke ante. Itum aphan nangkachari itum, dak Council along itum kachopahai atumsi klem ingtungtedet pu alam chot. Lapen Governor approval pu alam. Ahok Governor approval nangji tema. Sitame Council pen kacheparai aron abang Governor abang kopi athesi approval kipipedet ponte. Thangbak be ke approval pipe pu abang un-edetji. Athe do nangji. Athe avepin ke approval ke pipe pu ke pu un-edet ke ante. Lapen anpar sitame BJP asong atum kaningjeverlo. ASDC pen, jasemet BJP. ASDC pen BJP latum alanglitum kaningje alamthe ke jasemet ke kachepekthang tade. Tuliram Ronghang kehai ta arnivang amatsi kaningjelo, laso Governor approval nangji nangji pu arnivang amatlo. ASDC ta ladak thaklo. Ante BJP apharman si ASDC atum kaningjedun mante nonke. Kopilo lake. Lapen Tuliram Ronghang kehai sitame Governor approval nangji longle pusi alangli ahin pen ningjever. Ante non BJP charibom ahut jongsi Governor approval pipe, Chief Minister abang, Chief Minister lapen Council of Ministers atum advice pidunde pulotangte, ante Tuliram Ronghang BJP along kedo nangji kenang kopilo dolang ante. BJP atum jongsi Council atum kacheparai alamthe chekroidun ingtungte, approval pi ingtungte pulotangte, kopi aphansi Tuliram Ronghang kehai BJP along kedo nanglang? Chesong nang pule. Lasi neli pulo kehang ke soni do. Isi abangke kehang jongjong, isi abangke arpong turpin kehang neli kaningje dam alam do. Batai si hangpo, nangpipi pote, o nangpipi tangho. Doklip, lake kehang jongjonglo lake. Seta arpong turpin kehangpo abangke longle tik kehang. Lapen nangpipi atum arpu pen che-o bubi. Lapu-an angdeng dam nang. La-ansi kachesong pu-ik ke mati. La-an angdeng dam haihe pute kachesong kalilo lake. Lapen pirthe along ke akejoi ke thangta longlelo. Chainong ahi ta kejoi ke longle. Ante Hemprek asonson lapen ilitum Sixth Schedule aron ateng pen voter list kachelamji pu ke akejoi ke longlelo lake. Chesong nangpo. Lapen chesonglo pulotangte kelongledetji ke thangta ave. Bodoland atum asonson Sixth Schedule ke alanglitum along aphan ke amen tokpon kut ta ave. Seta non pini arni kopuson si Sixth Schedule area pu kepudam longkok lote. Kachesong basi kelonglo. Non ilitum abangke dak ASDC asonson abangke Sixth Schedule aron ateng pen kopi pisi keklem un ma pule kiri kali. Alanglitum kiri abangke konatsi Sixth Schedule pen keklem unji ma, la loksi kiri mati. Lasi kamatha abang chelar chen nangpo ilitum. Ke-un-e lok le kiri nang kalilo. Kopisi ke-un ma lasi kiri nangpo. Lasi non kejutsi abangke chiningrilo. ASDC asong pen la BJP atum kaningje along karchak dunlo abangke lake ington nangpo. La kachepakeng kenangsot lapen alanglitum aphan ta akeme lake. Kachepakeng abang keme athema APHLC asong aphan katengkheng dunlok ajoine si alanglitum ke MP pen avote nangsunlo, MLA an ta nangsun thumuchotlo, lapen non MAC an abangke nangsun thu pemelo. Karbi Anglong keplang pen 16,000. APHLC atum abang longlo, dak Lumbajong along, Lumbajong constituency isi along 16,000. Kopulo chepangbar lo kote lake. Kopi athesi ASDC asong aphan lapu-an rat atum non kachetongdun kang-ar. Konane konane kachari along kechokche dokok ponlo. Lasi hala kachari atum chelarle tik abangke lake non ethang ke nangchetongdunpikji pu abangke lake ningthe un-elo. Non ateng jongsi BJP atum kaningje along archak dunbomlang pulotangte ASDC asong ke non kevangji election along ke 5,000 ta longle ma longle ma pu-ansi itum matha meme. Daniel Teron kehai ASDC klembangphulo. ASDC klembangphulo. Alangli ahin pen Facebook along comment kipidun, Sixth Schedule go back. Sixth Schedule go back pu. Ante ahut isi alangli council along kangnidun ke kopi athesi kangnidun lote. Sixth Schedule pen kekem council lo. To, council abangke aphi bikoklo, alangli non Sixth Schedule go back pu kaningje ahut kangni karjap achatai alongle Karbi Anglong alongle kata Sixth Schedule area lo. Laso ateng pulotangte neli lampar le kaningje kali, Sixth Schedule go back pulotangte Daniel Teron akehai abangke pini arni pen ke Schedule Tribe 2, laso a-status abangke amethang chetham pen nangpo. Amethang si chetham nang, amethang si ningje kedi. Chetham pensi Karbi Anglong pen angtan si alangli longle phelang chonam lo si hadak si chuboche dam nangpo. Sixth Schedule go back pulotangte Sixth Schedule angkang arlo kopi avarsai ma kedo-an ke alangli chibo tekang duk nangpo. Amahang kethek arni pen pini non alangli ko-an arta ma, laso angbong pen alangli kepangrum aphi adat an alangli chebar lap nangkok. Lapen Sixth Schedule go back pulotangte dak Karbi Anglong arlo alanglitum ASDC asong pensi alangli ke karjang along pulo, ASDC asong pensi Sixth Schedule go back pu kaningje ateng. Pulotangte ASDC asong ke dak Sixth Schedule angkang arlo abangke kilik along chepatedun. Mate dak asong kacheseng asong kedobomlang masi ar-ot si aron masi available ke. Dah halo neli ahin pen puji pu abangke lasi Daniel Teron kehai asong abangke neli theklonglo. Pini arni anta Tuliram Ronghang kehai, Amarsing Tisso kehai atum kachari along kopine ethe ba kaningjedun dolo ma. Thangta avelang ke. BJP atum kachari along akengkam tin kejongdun pangso dang pu theklong ma, theklongle ke. Kaita APHLC, kaita APHLC, lapen non kevangji lang ta APHLC aphansi kham kedun ber. Athema alanglitum abangke Sixth Schedule masi ningdokde, dak alongri masi ningdokde, lasi hala Sixth Schedule aphan kapavir asong BJP along aphansi jasemet ke aning doklo pusi itum ke tin dam nangkok, kroi dam nangkok, athema angthek ta lason si klang ke. Angthek keklang atengsi itum ke kroi nangkok. Nang nangli pu mo, pu pu bang. Laso abangke ASDC asong pen chepaklang nangkokpo. De Daniel Teron Sixth Schedule go back pu abang ke ASDC asong pen ke itum khamkhe lo, lake chokche, lapen Daniel Teron kehai aphan ilitum ahin pen ingsaiji pu abang ningje nangkok. Jongsi ningjeje pulo tangte lake ASDC asong pen amatsi lake Sixth Schedule go back pu kaningje ateng mandetpo lake. Lasi laso aphansi neli ahin pen chonghongpo. Neli birta kelongdun ateng pulo tangte Hills People Cultural Forum pu neli. Halabangso asong ke lake hamphang asong. Hamphang asong non het si seng na, lapen ladak laso asong along kachinidun ateng pulo tangte, Karbi Anglong arlo Hill Tribes pen akaprek, non-tribal, di, keche kebe aso atum aphan ta pon bang pusi, chini birta longdunlo, lapen chesong rapet nangji. Kadokave, Ohomia, Bongali, pen chinglok, Bihari pen chinglok, dak ko-an athe ko-an ke chesong rapet nangji pusi alangtum pen ningjelo. Lasi neli ahin pen kipuji abang ke, neli lamthe abang ke lahelo. Alanglitum laso kaningje, laso kamatha, laso principles, ideology abang ke puthot kachematha thu abang ke kenangsot. Athe ba pi pulo, non ateng jongsi kadokave akhei suri kedo-an aphan pangrum rap group si chesong rapet nangji pulo tangte labang ke BJP asong le chepa-okdundet seta thang keheno dilo. Athema BJP asong pen kemathalo, dak Karbi Anglong arlo ke lake Sixth Schedule area puvoiphit, tribal area puvoiphit seta kadokave asong dak ke, akhei ke dak ke do-et nangpo. Lasi Himanta Biswa Sarma ta chuhet kedamtang election along pulo, Karbi Anglong arlo Hurkimo along ke Bongali aphan ticket kipi kechengsi ke netum helo pusi si dak tekang lo pen. Lasi, laso kevirji akong along, chetodunji pulo tangte akaprek asong ke seng kai nanglo neli puji ba kenang avelo. Hala BJP asong isi ta ke dorlim, la dorlim lo. Kapavirji asong ke la isi la BJP isi la chok dorlim lo. Lasi jongsi komatne Hill Tribes mate inglong aso atum aphan jongsi kacheraikomji aphan nangbar ingtung klem ingtung pulo tangte, la kadokave keche kebe pangrum rap abang ke nangklem nangnelo. Lasi hala HPCF pu asong keseng mi atum aphan neli ahin pensi choningrilo. Alanglitum kamatha abang chepekeng thusi Hill Tribes atum an aphan le pangrum chotlo alangtum. Pangrum chot pen Hill Tribes atum kosonsi kerengji ma halaso abang le klem pasiknon, athema ilitum a-Hill Tribes ke along kaprek kelong amphai avelo. Dak an avelo. Ilitum alongle phelang anidam si kevirlo. Bang aphai nangkechan ke lake ha 4% pen non ke dak ke 50% ansi cherai detlo, achitim soselo. Ante laso apor ta ilitum hala kaprek akhei aphan kerai pon nangji kenang dolang ma. Neli ahin pen puji pu abang ke, bang keche kebe jasemet Bihari, Bongali atum songson abang ke bang amethang a-state kedotanglo. Halatum aphan ke keraidun nangji kenang avelo ilitum ke. Ako rai ta raidun, raidun-e ilitum ke. Bang amethang cheraidetlo. Non Karbi Anglong arlo kesung ke ilitum akhei, ilitum inglong aso atum, jer sover atum, asap sover atum, kopuson si kacheraikomji ma lama ke kesung ke. Ke laso aphuthak si klem nangkok. Akaprek kaprek klem rong ke kopilo de lake. Lasi alangtum aphan neli ahin pen ke pini kechengsi alamthe si kipulang apotsi neli ahin pen kechengsi abang choningri nangkok. Alanglitum aphan, kachematha thuji aphan. Jongsi alanglitum keklem kedam chelai ingtung ke laso ateng kedam horji pulo tangte BJP atum si ketoi pusi lake pu nangkok. Jongsi chelang me pulo tangte. Lasi ning kelo alangtum laso kamatha abang ke kadokave dak Bihari Bongali pangrum abang ke klem kelo pusi neli ahin pen ning kelo. HPCF asong atum pen jasemet risim tangtang ke asong atum hong nangpar pen laso ning karong chipi pen karchui tangho lapen Padma Shri along kelong aphan karchui tangho lahai hui abang ke neli ahin pen ta ning arong alangtum archui pu HPCF asong pen. Setame Tuliram Ronghang kehai aphan HPCF asong pen doctorate degree kelong aphuthak karchuji pu along abang ke neli ahin pen abang ke khamkhe do. Kekhamkhe athe abang ke Tuliram Ronghang kehai doctorate degree kelong athe ke jasemet Karbi Anglong arlo monsam kevan lapen lo kacharli avarsai kapamesen lapen kapachingthur abang klempiklo pu amen pensi alangliphan doctorate degree ke aman kipi. Ante HPCF asong atum neliphan nangthari ma? Karbi Anglong arlo lo kacharli avarsai mepiklo ma? LP school sonson neli kaprek angdeng nang pudamdedetlo. LP school kacharli ahem rak thang osomar atum lo kacharli aphan tar chilim jam, tarpaulin kachilim si non lo charlibomlang. Lapen along along adim abang ke lo kacharli osomar si school si dunde pin anan lo. Ke lahai hui aphuthak la rak thang apot osomar atum aber ingni kur apotsi doctorate degree pilo ma, laso apotsi ASPCF atum aning cheparong lo ma. Neli karjulong tung abang ke. Lapen development ko, kachingthur ko abang. Kachingthur pulo tangte ASPCF asong along klembangphu klembangphi atum aphan neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke Langkaijan apirthe damnon, haladak kedo arat atum lang kejun, langbung langpet alang kejun, lirtir, achepandoset alang si kejun, lahelo ma development lo ke. Jongsi lahelo development pulo tangte to acho-iknon. Sitame halabangso alang kelirtir, Tuliram Ronghang ke haida jun un nangji laso alang. Lapen ASPCF along keklem abangphu abangphi atum ta laso alang jun hai nangji. Jongsi la jun hai pulo tangte to development lo pule itum pu nang. Jun hai matang. Lasi ilitum kalili kalanglang aphan karcho, kalili kalanglang aphan kangthurdun karchodun abang ke lake ington nangpo. Neli isi lam pangbar dam tung, inut a-oso bihek ahut lam juno kaningje ahut jongsi ilitum ingnekdun rong archodun rong pulo tangte mo non aphi ke lake api apo aphansi kangtonpo lake. Kesap kesap api apo aphansi. Lasi non Tuliram Ronghang ke hai sonson. Monsam ke avepinlo, kachingthur ta avepinlo, lo kacharli abang ke lake avepin khangjanglo. Lahai hui heno buthek lor ta ilitum karcho pulo tangte ke mo aphi Tuliram Ronghang ke hai ke lake ilitum aphan ke nangpavir te khangjangpo, non ta nangpavir bomlo. Athema ilitum si archo bom ke ante. Archo bom pusi abang ke mephi si chitinlo. Ilitum ke ladak ke kate kekhamkhi dun nang. Kacharli angdeng meme nang, anso si me nang lang, kachingthur ave nang, lang kejun avarsai pidam serara ko, lahai hui si itum ningje nang ke. Kuku si archo thurong mati itum. Lasi, neli ahin kachiningrilo, Doctor Tuliram Ronghang aphan doctorate degree pu, non dak karchoji pu abang ke lake, laso doctor pu aman abang ke kipi abang ton nangpo. Si neli ahin pen ke Doctor Tuliram Ronghang pu abang ke pini arni an ta neli ke laso abang ke hanghe pin lang. Si rat det tame lake Doctor Tuliram Ronghang pu kehangji abang ke lake ington nangpo, neli ahin pen kematha ke. Karbi Anglong arlo along jasemet neli phatek arlo penang jokdet aphi, BJP dunjui pu alam penang chethang lo pusi pu. Neliphan ke nang-arjulong pu ke avelang. Sitame penang chethang lo pusi arjulong. Lasi neli phatek along penang kejok arni masi pulo. Pirthe along monit atum akeng pen damde ra aphu pen damrong pu arni nanglele tik abang ke neli BJP dundelo pusi soli ta ningjelo. Lapen pini arni an ta laso atengsi neli ningjepo. Athema BJP kedunji pulo tangte lake neli ma neli peng si neli kachejorlo. Lapen neliphan rat atum Karbi Anglong arat kedo-an neliphan kanghon nangkipi, halaso atiluk, halaso apuru si neli kachejorlo lake. Kanghon apuru le chejordet pulo tangte neli kethang avelo. So pirthe kedoji si arni si avelo. Lapen neli ason le keklemlo pulo tangte, rat aphan kachongthui le keklemlo pulo tangte, neli po neli pai atum ta lake aman apeng si avelo. Rong rup arlo kedam ta lake angphun ke lake chetongki si dam nangpo lake. Lasi halaso angdeng an ke neli kedamji pu aphan ke neli ke asapso chojeng bajir ta lake kamatha masi avelang. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame lake ning theklong pen le do ta chok. Athema neli chini pame, non ilitum kedo angdeng abang ke lake ilitum sungpik angdeng si dolo. Laso apor ahut jongsi kachesong ingtonkok, arvi ar-e suichok, kemang adim panele pulo tangte mo arnisi ke neli methang, neli hem, neli rit, mo neso nesu ta lake sungdun pulo te. Lasi hala kesungji aphan lok ke neli ke klemklelo. Kesung pen kejokji aphansi klemlo kente. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame ning thirklong pen le do-iknon lapen jongsi komatne kopine kopine alam neliphan karjulong do, henodak alam karjulong do, kipin thap alam karjulong do, bang kethan chot alam pulo tangte neliphan le nang contact det chot, neliphan le nang call det chot, neliphan le nang chingki det chot, neli un-an ke neli apor chipidunji. Lahelo neli ahin pen alam kare piji.